Kigin ni November 15. Tuni a ding Solomon La a lian 1 a neu 1 pan 6. Jerusalem nungakte aw, ka vom hangin ngaih bang ing. Solomon La a lian 1 a neu 5. Pasian thubute la in sa. Julia in nisim ki-ap thungetna adingin Pasian thubupi la in sak kipan hi. Phatna la ka sak kawmin ka lungsim sungah tua ka sak thute um a hih takpi ding hong kipan ci hi. Pasian kammal pen la in a ginkhiatsakna tungtawnin Julia in amah le amah a kipahtak lohna ahi ama aw le ama tunsanna cihte sangsiam theisak hi. Aman Solomon La a lian 1 a neu 5 sunga ka vom hangin ka ngaih bang hi a cih pen la in ka sa ci hi. Tua lo khawh singpuak tawh kivak hun lai nisa kapna hanga a vom numei pen hoih kisa lo. Tua la a sakna tungtawnin Pasian in a muhna le a ngaihsutna kikhelsak hi. Thakhatin a kiphawk vat thu pen cingtakna ka neih loh hangin Pasian in hong it veve cih ahi hi. Julia in Thuciam Lui pilna bu sunga kamlawh la ngaih khat a sa ahi hi. Pawlkhat in hih Solomon La pen Pasian in ama mite a itzia gentehna hi a ci zong om a, pawlkhat in nupa ki-itna thu in a mu zong om hi. Tua banah khat le khat a etlawm amau lungsim kipiakna a lawmte pahtawi mah bangin en zong i pahtawi thei hi. Nang tawh om leng i lungdam hi. Lenggahzu ne-in nuamsa ni. Nang kong ngaihkhak tuah pha ing. Ahi zongin hih tanglai kammalte i letkhiat dan a tuamtuam ahi phial zongin Julia mah bangin i kipsak ding pen Pasian in ama teelsa a mite itin pakta cih thu hi. Thuciam Lui mundang khatah a gen mah bangin nang pen keima mitah manpha in pahtakhuai, nangmah kong it hi ci hi. Isaiah a lian 43 a neu 4. Lai Siangtho kammalte phatna lasakna dingin lampi namtuam khat tawh bangci kimematsak ding na hiam? Pasian in nang hong it cih thuman thutak bangci pom ding na hiam? Piangsak Pasian, nangma lim le mel sunin nong bawl a, nong it manin ka lungdam. Tua itna thu mite ka hopsawn theih nangin ka ngaihsutna le ka sungah tua thuman thutak ka theihzawh nang hong huh in. Amen.